Kaipeng Luku Bosong Christian Hablaimani Gedegma Jora Laima Olo 2026 bisio Sramman Laikha Khoroksa Father O Jotoni Khatungjak Father Engkha Tuido Amchaini Somtang Mohor Parao Omthai Thi Kalainai James Kaipeng O Khatungjak Koktoma Kahamno Panda Klaima Bisingtui Lamsoklaikha 2026 bisini Puila Kokti Sal 4 tarik Januari Sal Mariwo O Salo Sontangni Saint James Catholic Church Lamsoklaikha Puila Khaksangma Barokma Kathar Pandani Bisingtui Pandao Tuido Amchaini Joto Mondolni Pastor Rok Phaibaikha Tai Joto Catholic Lukurok Manjak Phailaikha Joto Father Rok no James Kaipengno Father Snamman Mabai Laibumao Puila Hni Salaikha Tai Thinango Taibo Snamna Nangnai Hnibo Phan Boxin Mabai Baksa Jisuno Hambai Roi Surilaikha Raijatui Lamsokma Ulo Kok Tirprano Kok Sawi Khnarkha Sontang Mondolni Advisor Daniel Kaipeng Tai Father James Kaipeng Kokti panai tonai khapangni joto tahute bokhoksong tini belaikhe no kaisa koktma kaham sekal salkia sekang bo noro joradik yakaba kokti pani bisingti furukjakmani je koktma kaham phai tongo nei je nor saimano chiri tipra Luku Bosongni bisingo Kaipeng Bosong botongo Kaipeng Bosongni bisingo je khoroksa father Catholic Church di Father ngai mankha obo kaisa koktma kaham tabni himba Father ni bisingti no gobangma samung je ngai tongo a je samung humung rok tabo Kaipeng rok borok self dependent nani bagai thangai tongo aba hirino oro Ompi Nagar 41 Ompi Nagar constituency klayo yang Teliamura ni Bogana phiaba je boundary hain klayo o jagao no ang phaisok paijak Saint James Catholic Church oro Saint James Catholic Church Sontang o Sontang kaisa bumung tabuk bororokni kaisa bokhawo thaimankha Lukurok ni thaimankha tamni himba James Kaipeng Father ngui tinino Puila o 400 bini kamio bini omthai thi kalaima hawo hayapri barok phaimani sal aboni bagi jai tini belai khatung mani bisingti borok Lamsoklaikha oro kamini borok Kaipeng Bosongni Lukurok phaikai जों khoroksa Father kaisa hodao ngui thangka tamo mola jatong ngakeba dofani bagai bosok kaham samung ngui tong obro silayane kaisa nolo tai kaisa pandari bisingtei borno bahike Lamsoklaino awo church bisingo thangkeno saiman sinai tini 4 tarik Januari 2026 borni bagai kaisa khong kainar laikha tini kaisa o mangpleni bisingti nugnai naitongni puyan simi paithak jora soyawi kok Tripura Kaipeng
Ashi zabromnobo nungsi misering hornai kaito Oha shagawati nokani tolao Nenghai korok sa abagere Oh Shubrai Hambai nono Aniola Nana nango Shubrai Anitang shulama No nango Shubrai Aniola Nini Subama Ashu Kotorno Sawa Shabaya Subran Nini Hamzama Asu Kotorma Mahan Nini Subama Asu Kotorno Sawa Shabaya Subran Nini Hamzama Asu Kotorma Tuizlang Kotormahan Oh Shubrai Hambai nono Aniola Nango Shubrai Anitang shulama No nango Shubrai Aniola nango Shubrai Anitang shulama No nango Shubrai Joto Lukurok no belai ke paiplaya hambai ribo Kai tai kai sang kai tinini Tarik aro Sontango Saint James Catholic Church Chini Kaipeng Reverend Father James ni Mass program na tuyay narok aro phainai Joto Lukurok no ang belai ke no hambai Kai tai sing je sengman ni kok no ang ansar resinai 1945 by 1915 ni kesaro chini joto Kaipeng rong ni Christian no chini sara Tripura hawo hapai mani engkei arwo taising no ang sairika kisale tuiduo bo hapka chini boktohri molsum hinai borok Catholic songstano tupka ayang Krishna haw ni telemora diga tupna yongkai tai kaisa chini Kaipeng no sirjip sik Kaipeng hinai ang khanaka bo tupka sudu Catholic sobo onno denomination ja obose men ani je tinin jorate ang je ang simate ke ang samane engkei abarok je tuman angkai mainly chini Sontang wan angkai tupna angkai nondo lal Kaipeng molsuam ai Kaipeng angkai tai kai sang kai oro chini Sontang 3 number Sontang o jagawa tupna angkai chini thagu thei thangjak nai surjumukto Kaipeng boni dara bini teino jato tabok sara Sontang o seng sai phai ka hinai mano angkai chini ani ganawo achuk basai tongjak tabok James bo bini phone teino tini jeng Father manka kaitorno belai ke hambai tai chini thei thangjak nai chini thagu nana songno bo hambai riwo ang belai paiplaya hambai rinan machung Kono to nung cerai ni simi nobi thaikena cerai ni kai tamui snamno ni manang khanaro Father no bo so daito kana bo Father sengman ne onek question ka hamno bo chini daito angkang khai onno bidesh ni Father sister rok phai boror ni kok lambo maya Pasim Bongo ni phayo engke aya baire ni phainai rong ni borong ni kok lambo ka ham khemaya engke cheng bai chang niji ni sak bai thang basamang kang kai bai jakong bai engke batai de chini para chini zat chini des unuti angai man hinai cheng kha khayai engke bini buma bufa songbo a te naharmung na te dulino tinin jora chini beskango James no manka
Ini mana besok katung jak luka am sayo. Abo to sanan ko ya sanan nang kang kai news ang ji khna manong kai to omo hai gotona hinai mano tinini hai hodom dodom to jaga tonglak hinai kha khayo. Parani simi je a dino tarik no phaisina hinai mai muisa se chanai kri oro. Daily oro mamang se chini 400 para kuno Hindu Kristian mo to kri kha. Asuk Busuk borok bang na Kaipeng Bosong. Kaipeng Bosong to tabok muti tuteli tong mane tabok purely ang saima ya hai pan Mizoram tongo orni by tuteli 25 above li tongo. 25,000 above li tongo. Sandi ni bung tai designation. Oh, ane bumong kai Daniel Kaipeng, ang kai Charles ni tabok zoroto advisor, senior advisor, ang kai tabok NGO no kai tongo, tabok zorotai. Sampai sa. Pada lo kita pogmas sungai nung je tini oba ke lam phokjak mani. Bo bahai ma tong sagadi. Puila no tini ni o ko sal no ang naragay ang ani kha belai ka hambai ame tong thok kha te hambai ra ka tamne ba lukurok no nugay belai ke no mohom da dom ke ano welcome thai mani te lamsok mani a bising te ani bekha ka ha mangkha jotto ni bagai ang borok no Busuk bosor ni bagai nang oba hai rok na bagai ma puya bukruan sumani chau bahai busuk kos mani thai mani klaika. Puila no ang class 3 class 4 ngani somoyo no omohai ang wansukha te aboni bising te ang nukha father rok no bahai ke father rok boirok no tuil kha mane chubakha omohai ke no ani wansukung thaika school pore te tei General course buzar ma porikha porimang. tamo General course. Mane college da porikha. ang general course kaipeka jotto no BA kaipeka philosophy kaika tei theology kaika abo jotto porashuna khai mane bising teise ang tabuk father ang mangkha Ada ngani bagi je preparation abo koi bosona. abo ang thangnani simi 14 bosor nangkha Hostel tongi. hostel engya jodo father engnani Father men Kina- smith ni. Kaipeng Bosongni no to bui joto hamjak laikha umi phaiya nai. Tamo thinango tam khaine wansuk. ang thinango ang amo ani kha wansok makhe jotto chini borok no Sudu Kaipeng. chini jotto kaipeng borok rok no ang sanamuchungo jara borok kaitor jingno snam naisa borok no sini nai apoi to khlainai borok no borok kaitor ni hamari manthang hinai te borok ni na harmung no nawi te nai ana harmung no borok ni puitumung borok na snama kaitor no puito khlai borok ji na harma no mannai hinai Tong kosong borok by father re bisingo tam kherlai. Difference between a general borok by father. Tong Abo. khane chakini. sengsaro jeng saimano borokle munusuno jottono haifono borokni wansukmung tei samung khlaima abo alada tongo tamani himba raida tongo jotto o NGO ongtheng society o ongtheng political ongtheng borokni jotto raida tongo jajani raida tongo raida ni bising tei aboni bagai ang sau kisa alada tongo Khana mani nukung hukurok kai kha jaman abo father rok dai. father jodi engmanke father engke tei kaitor bai smai tangjak ba tei smai tangmani bising tei jeng nukung khaijak maya tamni himba chini nukung kaitor bai se Hambai nai chong ne ro kuno kok sana da. Chong ni cha. Video nai chong ne rok no nung kuno message na da. tamuk ang jotto koijago jotto TV nai rok no ani speech nai khna nai rok no ang tinini o sal no naragai ang baleka khatong tokha tamni himba o ang kok samani rok jotto norong ni bagai kahamungke naragdi tei message boino basadi tamni himba bo kaito ni samung ang kok samase hambai